біздің мектебімізде жыр сүйер, кітап сүйер оқырмандарымыз өте көп деп. Солардың бір тобы қазір сіздердің алдарыңызда ұлы Абай атамыздың өлеңдерін жатқа айтатын болады. Қабылдаңыздар. Жүрегімнің түбіне терең ойла, мен бір жұмбақ адаммын оны да ойла. Соқтық бала соқпақсыз жерде өстім, мың мен жалғыз алыстым күнә қойма. Атаның баласы болма, атаның баласы бол. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Жасында ұлым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң іспеді осыма, қолымды мезгілмей кештірмедім. Бас басына би болған өгей қиқым, мінекей бұзған жоқ па елдің сиқын. Адаспанның алды жөн, арты соқпа. Туғанда дүние сүрген аша дөлең, өлең мен жер қойына кірер денең. Амалы жоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласың. Әсемпаз болма әндеге, өнерпаз болсаң арқалар. Сен де бір кірпішті неге, келдігін таптар барқалар. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барда ертегіне сермек үшін. Көкірегі сезімді, тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірін алдыңда, оған қайғы десеңіз, өсек өтірік мақтанша, еріншек бекер мал шашпа, бес дұшпанды білсеңіз. Талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асылыс көрсеңіз. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес талаға, ұстазы еткен жалықпас, үйретуден балаға. Сүйер ұлым болса, сен сүй, сүйсін ерге жарар ол. Досыңа достық қарызы, дұшпаныңа әділ ол. Құлақтан кіріп қойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсей, мен сүйсей. Көп адам дүниеге ой алдырған, ой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сия алма ойландашы, өлмейтұғын артынан сөз қалдырған.